Nongol di kebun. Ah, lu yang pantas bukan bapaknya Entong. Bapaknya siapa? Bapaknya kebo. Bener, Bang, bener. Tong, lu main di rumah gue ya. Lu hibur bini sama anak gue. Nah, kali aja ame tiupan suling lu, anak gue jadi baik dari penyakitnya. Iya, bisa begitu. Deh, boleh. Yuk. Ya. Yuk. Peci lo sama sarung lo nih. Oh. Gue balikin. Udah, peci gue gak usah dibalikin sama sarung gue. Buat lo aja. Dah. Wah, ganteng lo, Tong. Ini kemana? Ini kemana sih, Tong nih? Hah? Tahu, Bang. Kalau dia bisa ngilang, Bang? Kagak tahu, gua, Mak. Waduh, pusing deh gue deh. Duh, ini Sintong kemana lagi? Iya, Bang. Bener nggak? Sintong hilang di sini? Hah? Bener, Pak Sabar. Ayah kagak bohong. Sumpah, ayah ngeliat si Entong lagi pakai sarung, terus hilang. Hilang. Ah, ngaco-ngaco aja. Bukan mudim ya, Pak Sabar. Berdarah gimana? Diem. Kagak rame. Wih, ada emak tuh ngapain? Kemana aja sih, Tong? Ya ampun. Tadi Entong habis ketemu sama si Pitung Cilik, Mak. Pitung Cilik? Ah, ngaco aja lu, Tong. Pitung Cilik? Setahu gua adanya penyanyi. Ah, berisik. Ada Pitung Cilik. Ya terus gimana? Terus? Hah? Gini ceritanya, Entong itu disuruh ngebantuin dia buat ngelawan Belanda. Hah? Sakit, aduh. Jangan diladenin, Tong. Aduh. Ya. Aduh, sakit. Ya. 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 Aduh. Nah, lo. Tuh, gua bilang, rasain lo. Jangan sembarangan lo kalau ngomong lo. Emang Sintong anak gaul? Dia anak orang tahu nggak lo? Ngomong asal jeblak aja lo ah. Tong, lo mau nanya apa? Ah, gini Pak Ustadz, Entong pengen nanya. Main musik itu dilarang apa kagak mau lo? Lo masih ragu ya? Itu hukumnya di dalam ajaran agama Islam ada tuh. Yang namanya main musik itu nggak apa-apa, boleh-boleh aja. Ya. Cuma kalau bisa syaratnya nih musik yang jangan bikin kita lupa sama Allah. Nah, jangan musik yang wah sampai kita lupa diri, lupa sama ajaran Allah. Ya, itu yang dilarang. Paham? Paham. Apa sih? Jangan ngaco lo. Kalau gitu Siti bakalan sering-sering main musik deh, biar bisa duet sama Entong. Tantong mulu lo. Main musik juga nggak becus. Emang lo bisa nyanyi lo? Bisa nyanyi lo? Demak. Penyakit peka. Ngapain? Ah, Sita! Sembarangan lo. Main ajak aja. Hah, Tong! Pergi kagak lo? Ah, ini tuh kagak lama sama lo. Terima kasih ya. Siapa nama kamu? Oh, nama Aye Entong. Kamu siapa? Saya Suhadi. Kamu gak apa-apa? Enggak apa-apa. Kayaknya kamu lagi sedih ya? Emangnya ada apaan sih, Tong? Gini, tadi Entong kan kepengen ikutan main band. Sama si Memet kagak boleh. Kamu bisa main suling? Suling? Oh, bisa tapi dikit. Ini buat kamu. Kan suling juga alat musik. Nih. Buat Entong? Iya, itu buat kamu. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong, ini siapa nih, Tong? Oh, iya. Ini temennya Entong. Namanya Suhadi. Suhadi, kenalin. Itu maknya Entong. Iya. Oh, ini Pan. Ini namanya suling bambu. Ah, suling bambu. Iya, Pan. Suling bambu itu termasuk alat musik. Ya, Mpok. Saya pulang dulu ya. Soalnya mau mandiin kebo dulu. Waduh, kebo pakai mandi juga? Iya, Mpok. Ya udah, saya pulang dulu ya. Ayo, Tong, Mpok. Assalamualaikum. Salam. Kebenaran nih, ayo pengen keroke. Kagak ada yang ngiringin. Bang Salim sama Bang Samin ngiringin ayunya. Oh. Now, Miss Lela, you am sorry. You nggak level and I. Tuh, Po. Dengerin asisten aja, Po. Lagian kita tuh biasa ngiringin yang namanya artis Kris Dayanti. Bukan kempo, papan kuburan. Kris Dayanti. Kris Dayanti sama gue di papan mana? Alah, Kris Dayanti yang lakinya si Ganang kan? Itu mah tukang ninjo. Oh, Po. Bukannya Ganang, Anang. Ah, sape ke sape. Pokoknya kagak mau tahu. Lu berdua kudu ngiringin gue. Gue mau nyanyi. Lu kagak tahu gue muridnya siapa? Titi Kuspa. Kuspa. Nih, anak buahnya Maggie Jret. Ah, nggak bisa. Lagian, Po, daripada Empo nyanyi, mendingan Empo nyangkut. Masya Allah, nih emak sama anak same-same rajinnya. Pagi-pagi udah ngurusin warung. Ya, Pak Ustadz, namanya juga ini mata pencarian kita. Kalau kita kagak buka warung, kita mau makan apa? Iya juga ya. Tang, lo temen lo datang tuh. Yo. Kebo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz, kenalin, ini temen Entong namanya Suhadi. Dia pengembala kebo. Oh, anak gembala ceritanya. Waduh. Gue jadi ingat zaman Nabi kecil dulu. Dia juga seorang pengembala loh, jangan salah. Cuma waktu itu dia ditemenin sama pamannya. Ya? Yaudah kalau gitu, Mak, Pak Ustadz, Entong namanya Suhadi ngembala kebo dulu ya. Ya udah, bye-bye ya, Tong. Bye-bye ke Seruduk sama kebo. Ngapain lo ah? Narik-narik kebo. Iya, pakai bawa-bawa suling segala lagi. Iya, yeah. Kagak kenapa-napa kok. Oh iya, kenalin Matt. Ini temen Entong namanya Suhadi. Bang Bala Kebo. Suhadi kenalin. Itu temen-temen Entong, Memet, Ucup, Udin sama Siti, temen-temen Entong. Terserah nih bau dari gue nggak mau berteman sama dia nih. Heh, ini gue sekali lagi lo, gue ajar lo pakai suling lo. Lo lagi sini. Aduh, sini nggak ya? Bangun juga lo. Apa ya lo pada? Apaan sih lo? Cabut! Udah yuk kita pergi. Oh, mantap. Hebat, Tong, hebat. Permainan suling lu bagus banget. Bener. Wah, benar. Kalau didengar di kuping, berasa adem. Luar biasa, Tong. Lu tiupin nikmat banget dengarnya. Waduh. Sembarangan. Suling bambu dibilang bagus. Emang. Tuh, lu lihat tuh pakai dengkul lu. Iya. Mata. Mata. Sungguh terlalu. Maksud gue begitu. Tuh, kagak percuma gue nih, gue calon bapaknya. Macan di kebun. Lu yang Yang pantas bukan bapaknya Entong. Bapaknya siapa? Bapaknya kebo. Bener, Bang, bener. Tong, lu main di rumah gue ya, lu hibur bini sama anak gue. Nah, kali aja sama tiupan suling lu, anak gue jadi baik dari penyakitnya. Nah. Bisa begitu. Deh, boleh. Yuk. Ya. Pak, ibu-ibu, abang-abang, empompo, adik-adik semuanya. Bentar lagi RW kita yang namanya Pak Sabar mau ngadain ulang tahun yang ke-400 tahun. Emang lahir kapan, Bi? Wah, lu nyumpahin Pak Sabar cepet mati ya? Enggak begini maksudnya ya. Bentar lagi RW kita yang namanya Pak Sabar itu bakalan ulang tahun. Dan kita warga ini mau ngadain yang namanya pentas musik.